Alhamdulillah, akhirnya kita sampai juga. Oke, assalamualaikum sahabat mancing. Kita berada di daerah Ciledug ya, namanya Kampung Ciledug. Saya naruh motor di parkiran sebelah sana. Oke, kita mancing lagi ya. Mudah-mudahan ada hiburannya dan cuaca juga agak mendung ya. Tapi mudah-mudahan lah ikannya makannya. Untuk spot kita coba sebelah sana. Kalau tidak ada, kita coba sebelah sana yang dulu pernah kita mancing juga ya. Oke, kita let's go saja. Sebelah sana ada rakit ya. Kita di sini saja ya. Kita di bawah saja. Oke, saya siap-siap dulu. Mantap cuy. Babon cuy.
Oke sahabat, jadi saya di sini sudah sekitar 3 jaman ya. Belum ada lagi sambaran, cuma dapat 1 ekor ya. Anginnya juga semakin kencang ini. Kita coba sebelah sana ya. Coba lihat dulu. Kencang sekali. Coba sini saja ya. Kebetulan yang sudah ada apa? Paknya ya. Jadi tinggal lempar saja.
Oke guys, jadi kita sudahi dulu ya mancing kali ini. Dan poin yang kita dapatkan cuma satu ya, tapi lumayan juga, masih ada strike-nya juga. Oke, nantikan episode selanjutnya di Mancing Gokil. Saya pamit undur diri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.